بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. Bann frer, bann ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway enn profet pou nou, finn anvway enn rasoul pou nou, finn anvway enn model, enn ansegnan, enn prof. Le profet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer boukou istighfar. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li antan ki le mesaze d'Allah, li ti gagn lord pou fer boukou istighfar. E li ti pe fer li an kantite. Alor, sa definitivman montre nou ki nou, nou pli bizin fer istighfar ankor pou kantite pese ki nou, nou komet. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 40, ayat 55, "فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك." Pran pasians. Sertennman, promes Allah li vre, e sers pardon pou to pese. Raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, "إن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم." Dan enn sel majlis, nou ti pe kont ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, 100 fwa, li ti pe dir, "رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم." O mo Rab, pardonn mwa e aksepte mo tawba. Sertennman, to selwi ki aksepte tawba e to selwi ki gagn pitie. Le profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة." Serman lor Allah, sertennman, mo demann Allah pardon e mo fer tawba plis ki 70 fwa par zour. Le profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "يا أيها الناس، توبوا إلى الله واستغفروه، فإني أتوب إلى الله وأستغفره في كل يوم 100 مرة." O bann dimoun, retourn ver Allah e demann li pardon. Sertennman, par zour, mo fer 100 fwa tawba e istighfar. Si le profet Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, meyer insan ki finn marse lor sa later la, meyer dimoun ki lesiel finn kapav kouver, selwi ki Allah pli kontan, si le profet ti pe fer plis ki 70 a 100 fwa istighfar par zour, alor poz noumem lakestion, me konbien fwa nou, nou bizin fer istighfar par zour? Kan ler pou ki le profet kit sa dunya la finn koste, le profet pre pou mor, Allah ti desann enn soura dan lekel Allah ti ordonn li pou fer istighfar an kantite. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 110, enn soura ki nou tou konn li e nou lir li souvan, "إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا." Kan ed Allah pou vini, ensi ke laviktwar, savedir konket Makka, e to trouv bann dimoun rant dan din Allah an gran nonb, an foul, alor fer tesbih de to Rab e demann li pardon. Sertennman, li selwi ki aksepte tawba. Raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, "ما صلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي." Apre ki sa soura la finn desann, apre avar ki sa soura la finn et revele lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ed Allah pou vini ensi ke laviktwar, li pa finn fer okenn salat eksepte ki li finn dir, "Pirte a twa, o nou Rab, e par to eloz, o Allah, pardonn mwa. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي." Oubien, "سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي." Le profet alayhi salatu wassalam ti pe lir sa dan roukou, oubien li ti pe lir sa dan sajda. Raporte par Thawban, li dir, "كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا." Kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe terminn so salat, li ti pe demann Allah pardon trwa fwa. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, li dir, "وقد أمر الله سبحانه وتعالى عباده أن يختموا الأعمال الصالحات بالاستغفار. Allah finn ordonn so bann serviter pou terminn bann bon aksion par istighfar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn bann mustaghfirin, ki Allah aksepte de nou nou bann salat, nou bann siyam, nou bann qiyam, nou bann sadaqa, tou nou bann bon aksion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann selwi ki lor nou lalang istighfar li res flote. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.